Hrơi anai, hrơi Khua, tal rơma, bơyan 40 hrơi amăng thun đăo A. Rơmă hră Yôhan črăn 11, glông 1 truh pơ 45. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Kristô Khua. Hmâo sa čô pô pơai ruă, Lazar mơ̆ng Bethani, plơi Maria hăng Martha amai ñu. Maria jing pô čah laih ia jâo kơ Khua, hăng mă ƀŭk ñu sut tơkai Khua. Lazar adơi ñu ruă anŭn. Ƀing dua čô adơi amai mơit hiăp laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, anai pô Ih glăk kiăng khăp glăk ruă. Hmư̆ anŭn Yêsu Khua laĭ: Tơlơi ruă anai ƀu truh pơ djai ôh, samơ̆ pioh ư-ang kơ Khua Yang Adai. Đah mơ̆ mơ̆ng anŭn arăng pơư pơang kơ Ană Khua Yang Adai mơ̆n. Yêsu Khua khăp kơ Martha, tơm adơi ñu hăng Lazar. Laih hmư̆ Lazar ruă, Yêsu Khua ăt dŏ ƀơi anih ñu glăk dŏ dua hrơi dơ̆ng. Laih anŭn ñu laĭ kơ ƀing čuăt tui: Nao bĕ ta dơ̆ng pơ Yuđê dơ̆ng. Ƀing čuăt tui laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Rabbi, phrâo anai ƀing Yuđêô sem kiăng kơ glăm boh pơtâo kơ Ih, hăng Ih nao pơ anŭn dơ̆ng hă? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ha hrơi ƀu hmâo 12 mông ôh hă? Tơdah sa čô mơnuih rơbat tơhrơi, ñu ƀu tơhnač rơbuh ôh, yua kơ ñu ƀuh bơngač lŏn tơnah anai. Samơ̆ tơdah sa čô mơnuih rơbat mơ̆t mlam, ñu amra tơhnač rơbuh, yua kơ ƀu hmâo bơngač ôh amăng ñu. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ gơñu: Lazar gơyut ƀing ta pĭt laih, kâo nao rao ñu. Hơnŭn ƀing čuăt tui laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, tơdah ñu pĭt, ñu amra pơklaih. Yêsu Khua kiăng laĭ kơ Lazar djai laih, samơ̆ gơñu mĭn ñu laĭ Lazar pĭt pơdơi biă. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua laĭ rơđah mơtam kơ gơñu: Lazar djai laih, samơ̆ yua kơ gih kâo mơak, yua kơ kâo ƀu dŏ ôh ƀơi anŭn, đah mơ̆ gih đaŏ gưt. Čơ̆ nao bĕ ta pơ ñu. Thôma, anăn Điđimô, laĭ kơ ƀing gơyut čuăt tui: Tơm ƀing gih ta mơ̆n, nao bĕ ta kiăng kơ djai tơm ñu. Truh pơ anŭn Yêsu Khua ƀuh Lazar dŏ amăng pơsat pă hrơi laih. Bethani jĕ hăng Yêrusalem dŏ 300 jơlan. Hmâo lu ƀing Yuđêô rai pơ Martha hăng Maria kiăng kơ alum gơñu boh tơhnal kơ adơi gơñu. Hơnŭn lơ̆m Martha phrâo hmư̆ hing Yêsu Khua rai, ñu nao bưp Yêsu Khua. Samơ̆ Maria dĭng dŏ amăng sang. Martha laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, tơdah Ih dŏ laih ƀơi anai, adơi kâo huăi djai ôh. Samơ̆ ră anai mơtam kâo ăt thâo, dŭm tơlơi Ih rơkâo mơ̆ng Khua Yang Adai, Khua Yang Adai amra brơi kơ Ih. Yêsu Khua laĭ kơ Martha: Adơi ih amra hơdip glaĭ. Martha laĭ glaĭ: Kâo thâo ñu amra tơgŭ hơdip lơ̆m hơdip glaĭ tơ hrơi tuč rơnuč. Yêsu Khua laĭ kơ Martha: Kâo pô yơh tơlơi hơdip glaĭ hăng tơlơi hơdip. Hlơi pô đaŏ gưt kơ Kâo, djai tŭ ñu amra hơdip, hăng djŏp pô hơdip hăng đaŏ gưt kơ Kâo ƀu djai ƀơi. Ih đaŏ gưt mơ̆ kơ tơlơi anŭn? Martha laĭ: Ơ Khua, kâo đaŏ gưt kơ Ih pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, pô rai ƀơi lŏn tơnah. Laih anŭn ñu nao iâu Maria, adơi ñu hăng laĭ pơrơhač: Anai yơh anŭn, hăng ñu nao iâu ih. Lơ̆m hmư̆ anŭn, Maria tơgŭ tañ mơtam hăng nao pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua aka ƀu mŭt ôh amăng plơi, ñu ăt dŏ ƀơi anih Martha bưp laih ñu. Dŭm ƀing Yuđêô dŏ amăng sang tŏm Maria đah mơ̆ alum ñu. Lơ̆m ƀuh ñu jač mač tơgŭ tơbiă, ƀing anŭn nao tui mơ̆n, hăng laĭ: Ñu nao pơ pơsat đah mơ̆ čŏk hia ƀơi anŭn. Lơ̆m truh pơ anih Yêsu Khua dŏ, ƀuh ñu, Maria kŭp trŭn ƀơi tơkai Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Khua, tơdah ih dŏ ƀơi anai, adơi kâo ñu huăi ôh. Lơ̆m Yêsu Khua ƀuh Maria čŏk hia, hăng ƀing Yuđêô rai tŏm ñu čŏk hia mơ̆n, Yêsu Khua pơkrao amăng pran jua, hăng bơngơ̆t bơngañ ñu laĭ: Pơpă gih pioh ñu? Ñu laĭ glaĭ: Ơ Khua, rai lăng bĕ. Yêsu Khua hia laih. Anŭn ƀing Yuđêô laĭ: Lăng anŭn ñu khăp kơ rơgơm ƀu eng ƀơi. Hmâo ha čô čô amăng ƀing gơñu laĭ: Ñu blang laih mơta kơ pô bum, ñu ƀu dưi ngă brơi kơ pô anai huăi djai ôh hă? Yêsu Khua pơkrao dơ̆ng hăng nao pơ pơsat. Pơsat anŭn amăng rơung hmâo ha boh pơtâo pơ anăp. Yêsu Khua laĭ: Mă hĭ bĕ boh pơtâo. Martha amai rơgơm laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, ƀâo laih, yua kơ pă hrơi laih lah. Yêsu Khua laĭ kơ Martha: Dă mơ̆ kâo ƀu laĭ ôh hăng ih hă? Plă ih đaŏ gưt, ih amra ƀuh kơdrưh kơang Khua Yang Adai. Hơnŭn gơñu mă hĭ boh pơtâo. Yêsu Khua angă lăng đĭ hăng laĭ: Ơ Ama, kâo bơni kơ ih, yua kơ ih hmư̆ laih hiăp kâo. Kâo thâo ih hmư̆ hiăp kâo nanao. Samơ̆ kâo hiăp laih, pơhiăp laih, yua kơ khul ană plơi pla dŏ jum dar, kiăng kơ gơñu đaŏ gưt kơ ih pơđar laih kâo. Laih laĭ anŭn, Yêsu Khua ur hăng pơhiăp kơtang: Ơ Lazar, tơbiă bĕ. Pô pơdjai tơbiă, tơkai tơngan akă hăng pơnel sŏm, ƀô̆ mơta gôm amăng khăn. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tơleh bĕ, brơi ñu nao. Laih ƀuh dŭm bruă Yêsu Khua ngă, lu ƀing Yuđêô, ƀing pô rai čuă Maria đaŏ gưt laih kơ Yêsu Khua. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ ih, ơ Kristô Khua. Sĭt ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, pran đaŏ gưt ƀing ta, anŭn yơh ta ƀuh laih hră hiăp Yôhan ñu čih ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta, rĭm čô ƀing ta, kiăng ta thâo hmư̆, ta thâo ƀuh, kiăng ta thâo ngă gơ̆ng kơ adơi amai adơi ayŏng ta, kar hăng ƀing pô dua čô adơi amai ñu, anŭn đaŏ gưt laih kơ Ană Khua Yang Adai. Či laĭ Yêsu Khua, pô Yêsu Khua, pô pơklaih, hlơi pô djai amra hơdip glaĭ. Tơdah ƀing ta tui gưt hăng bruă pơklaih anŭn, ta ngă bĕ hăng ta bruă bơngač. Anŭn yơh kiăng ta đuaĭ tui hăng jơlan bơngač kơ Khua Yang Adai. Kiăng kơ ƀing abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, ta đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai. Kiăng ta pran jua đaŏ gưt hlâo, anŭn kah tui ƀuh bruă bơngač Khua Yang Adai. Tơdah tơ ƀing ta ƀu hmâo đaŏ gưt kiăng kơ ƀuh hlâo mơ̆ kah, anŭn kah ta tui gưt. Či laĭ ƀing ta aka ƀu hmâo pran gưt ôh. Yua anŭn ƀing ta kiăng thâo khăp kơ Khua Yang Adai. Abih bang adơi amai adơi ayŏng ƀing ta kiăng thâo khăp, thâo ƀuh hăng tui gưt kơ bruă Khua Yang Adai pơklaih. Anŭn yơh abih bang ƀing adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, ta ngă gơ̆ng bĕ dŭm tơlơi anŭn. Kâo bơni hăng pơpŭ ang kơ Khua Yang Adai. Djŏp bruă hơget ta ngă ta đaŏ gưt bĕ hlâo, anăm ta kŏng kư jŏng djư ôh amăng tơlơi hơdip ƀing ta, đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai. Bơni kơ Khua Yang Adai, bơni kơ abih bang.